Kita sangat ragu nih. Ayo. Baik, untuk acara selanjutnya ya dari cucu almarhum Babe Doni. Kita lihat dulu ya. Coba sini, Dek. Bangun. Sini dong. Ya nih. Sini. Enggak, gua kagak gigit lu. Amat lu. Sini. Lu sini. Ayo. Ya. Lo tadi gue dengar lu bisik-bisik lu berdua. Lu bisa pantun. Pantun. Ada lilin, ada sawi. Kenalin gua anak Betawi. Oke, Betawinya dari mana? Mandolan. Mandolan. Engkong lu siapa namanya almarhum? Om Ayat. Engkong lu siapa? Om Doni. Oh, Kong Doni, ya. Baik. Pakai musik apa pakai dangdut? Musik Betawi. Lu taruh, nama siapa tadi namanya? Aska. Oh iya, udah. Yo. Al. Al, ada pantun nggak? Lewat Masih mukanya. bocah. Ya, ikutin gue. Bang, Bang. Uwa uwe. Anak Cikiber. Bang gue. Jember. Lu mau aja bikin kayak gitu. Buset. Lu ketawa empok, orang bilang Jember ketawa. Gerak. Ya. Tepuk tangan dong. Waduh. Tuh. Tuh. Iya, ini harus ada generasi-generasi masa depan ini bocah. Harus ada bisa mama. Nih, masih. Jangan tidur dulu, gerak dulu, lu malah duit. Ayo, gerak dulu sampai habis. Ayo. Oh. Ha. Ya. Ya. Biarin sampai kaset busuk, dia terus-terusan. Tanyain, Pak, lo nggak jadi nyawer, Mak? Ambil, ambil, ambil. Kalau ngambil, gua ngambil. Nah. Lu ntar nih berubah bukan biru, lu kuning. Lagi. Berdua, abangnya gerak juga, ayo. Berdua. Nah. Depanan. Ayo. Iya, terima kasih tepuk tangannya. Lah, tuh, cucu, ya, itu baru cucu. Gue pengen lihat anaknya ntar. Gue sabet kalau kagak naik. Tuh, mama, mak ngasih duit tuh buat gua aja kan tadi lu bilang tadi bagi dua. Enggak ah. Enggak lu. Jangan videoin ah. Play, videoin play. Ya, silakan. Masya Allah. Yuk, request. Lagunya request cepat. Pewayangan. Mulai. Thank Ya, jangan nanti buat contoh yang di rumah yang enggak ya. Jadi harus bisa, jangan ditiru adegan ini ya. Kalian harus belajar dulu. Ya, siap-siap dari Sanggar Kembang Cempaka. Nanti yang dipanggil di samping panggung ya. Tepuk tangannya dulu lah. Bentar, Pak. Ya, fotonya dulu. Ya, terima kasih. Main dokumentasi. Ya, siap-siap untuk Sanggar Kembang Cempaka. Habis ini nanti Betawi Tulen. Ya, Betawi Tulen habis ini siap-siap. Ayo, silakan dari Sanggar Kembang Cempaka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini salah satu dari ukuran yang Kembang Cempaka, cabang dari Cipondo. Sampai. Mana yang namanya Rehan? Ayo silakan. Rehan Kambing dari kampung Pemandoran, tuan rumah. Ya. Saya agak munduran dikit deh, ada golok, takutnya goloknya mental. Munduran dikit ya. Bang Ijal nih, dulunya siapa ya? Hah? Ada diri dong, dari mana itu? Iya. Jakarta Bandung Jakarta. Dari mana bang yang alamatnya nih bang? Kota Baku. Oh, dari Kota Baku. Iya bang. Alhamdulillah ada silaturahmi di kampung Pemandoran. Iya bang, betul. Anyar, sampai doer, fisika, ya, nggak bonyok, udara lu. Saya terima kasih juga nih bang atas kehadirannya juga nih. Iya, betul. Sangar nih bang. Iya. Sangar siapa sih? Nggak tahu deh tuh. Bikin rusuh panggung gua becak-becakan. Ya harus bersemangat begitu bang, biar orang buat budaya Betawi nih. Awas. Lumayan. Iya. Ya, awas. Oh. Ya tepuk tangannya dong. Masya Allah. Buset dah. Gua mah nggak berantakin panggung gua. Panggung gua diberantakin. Jal, aduh siapa ini mau ngasih nih? Bang, bentar, bentar. Wih, Bang Asnawi, dulu dibangun dulu situ buat foto dulu. Bang Yani foto. Gurunya dulu tampilin katanya. Iya, gurunya. Apaan sih lo? Udah kesian lah. Gue nggak undang lu kalau gue MC lu. Bener lu, gue kurang ajar lu. Ya buset, gue dikerjain. Ayo Bang Rehan dari tuan rumah ya. Aduh, gue jadi ngap-ngapan nih. Lu sih, Po. Orang mah gue kalau nanak disawer, Po. Tuh kalau gue nanak disawer cepetan semua, Po. Mati saya. Enak. Ayo Bang Rehan silakan dari Kampung Komandoran. Dari RW 05 juga ya? Bener ya? Dari RW 05 juga ya? Oh, kerambit nih main. Keren. Apaan nih? Yuk silakan. Musik. Iya, tepuk tangannya. Masya Allah, ini ada penerusnya juga di Kemandoran. Masya Allah. Ayo Bang, kita kembangin Bang. Nah, ini senjata kecil tapi membahayakan, yaitu kerambit. Ya. Jangan dicontoh adik-adik ya. Tepuk tangannya, Masya Allah, keren, mantap. Mantap. Masya Allah. Aduh. Ih, enggak lah kok. Ntar saya mah digoyangin kok. Saya nggak mau digerakin, maunya digerakin doang, Bang. Ngegerak ogah. Baik, dari Betawi Tulen kami persilakan. Babi mana ini? Waduh, pulang ya. Oh, ntar malam dia. Oh iya. Yuk, kita panggil dari Beksi Satria Betawi. Ayo. Beksi Satria Betawi. Ya, demen amat sama saya sih, Po. Mau demen ngirim surat WA. Iya, foto katanya. Waduh, ada no, udah ada, udah katanya, udah. Tadi kirimin di majalah Bobo. Kita, ya baik, kita selanjutnya yaitu dari Sanggar Si Kembar. Nah ini Po, ayo Sanggar Si Kembar. Oh tidak bisa, tidak bisa. Lu orang cilaka lu itu ah. Lu orang suruh naik lu kagak, macam mana lu punya. Ini artis Po. Dan film pernah dia terbang ke pohon nggak bisa turun lagi. Si Ucup, si ya. Aja. Ya iya, hebat alam ya kan. Tinggal di kelapaan doang kok, kelapain. Buset, ribet banget dah perabotan dah. Salah. Matiin musiknya, matiin. Buset, musik. Lu lama-lama gua tabokin lu. Satu gondrong, satu ilmu, jangan saling ganggu. Jadi bisa ngomong. Tuh, lu ngerti dah. Lu salah lu. Hah? Buset, dibilang gue takut. Barangan. Sini, Sob. Dia ngomong lu, kita turutin apa kemauannya. Sini lu. Ih, dari tadi sini mau ngapain? Ya, udah duluan dia. Persenan. Ayo jalan, Sob. Gua tadi juga gua juga disuruh. Hah? Goloknya dong mainin, goloknya yang berpanjangan doang. Baik. Lu masih mendingan kagak bawa anak buah. Gua disiksa sama murid gue sendiri. Makanya gua nggak mau undang lagi ntar murid gua. Kurang ajar banget. Apa nih? Bukan sampe. Buset dah. Dia mah lahirnya bol beda, di mah ditampayan. Beda lah. Sama kita lain emak nih. Beda, di Jal, gua di Spanyol, kalau di mah di Portugal. Purwokerto sebelahnya Tegal. Besar lain. Baik, Sanggar. Ya, selanjutnya ada Sanggar Sarang Tawon. Aduh, mana nih? Ini mana? Oh, di Kelane Cing Baba ya, Bang Abai mana? Hah? Gak ada. Nah, perwakilan dari daerah mana, Bang? Ini dari Ciledug kita datang ke sini nih. Ya. Sono, Bang. Lu kalau salim kempot disawer duit no. Salamnya ke sini kerinjal salah. Ulang salamnya. Mas Riko Iya. Iya rumah tadi dua-duaan. Ya lagi abang Ade bukannya ajak si adenya. Buset. Pulang ayo cepet, tenang, beras udah nungguin. Mau beras, Bang? Beras kutu. Ayo. Waalaikumsalam. Iya Bang, udah silakan Bang, pulang Bang. Cingkrik Kalimati, Bang Burhan. Mana Cingkrik Kalimati? Nah, dulu pegang buat kenangan itu. Aduh Neng, ngapain sih di pinggir got? Acara almarhum Iya, sini, Neng. Bapak Doni Barok. Iya. Terima kasih buat dari warga Betawi Ciledug, ya Tajur. Ya salam. Bodoh amat yang kayak beginian. MC mau mampus MC. Nah, orang-orang dikasih sertifikat gua doang kagak. Bodoh amat. Enggak. Yang kasih sertifikat tuh yang rame-rame nandaknya. Oh, yang sendiri kagak? Enggak. Enggak. Oh, gua amplop doang ntar ya. Enggak, amplopnya doang. Enggak. Ayo Neng. Waduh, ini perempuan semua nih, Masya Nah, ini Allah. Cingkrik Kalimati. Ya, pimpinan Bang Johan. Si, Pimpinan Bang Gimbal. namanya Johan Gimbal. Johan Gimbal. Iya enggak? Dulu Regi, regi, Bang, regi. dulu mah kagak gimbal dia. Enggak ya? Iya. Hitam doang. Dia main di pelbak kali. Jadi begitu. Iya. Nyemplung ke kali keriting langsung. Iya. Waalaikumsalam. Cingkrik Kalimati. Masing satu aliran dari Cingkrik Goning kalau nggak salah ya. Iya Bang Johan ya. Cingkrik Goning. Nah, dari Cingkrik ada tiga aliran yaitu Cingkrik Roblong, Cingkrik Sinan dan Cingkrik Goning. Cingkrik Goning ini dikembangkan di daerah Kalimati sama Bang Johan. Ya siap-siap abis ini dari Sanggar Generasi Betawi Kedoya. Siap-siap. Dari pimpinan Bang Umar. Siap-siap Bang Umar dari samping. Generasi Betawi Kedoya. Serta dari Generasi Kedoya di Sanggar Nagasari. Pimpinan Cing Arkani, Ketua PSBB HKS. acara almarhum Tunggu, bentar, Mubarak di Kampung Kemandoran. Tungguin ya. Lu boleh turun kalau guru lu nandang. Gua pegat lu. Lu boleh turun kalau guru lu nandang. Kalau lu guru lu nggak nandak, gua kagak turun sampai subuh. Bodo amat. Gua tahan. Ya gua lah dendam lah, saya aja suruh turun anak aja. Ntar gak habis ini ketua panitia gua suruh turun. Yang lain kan masih banyak no pada berdiri aja. Jangan nyanyi reggae, ini bukan reggae. Mendang-mendang gimbal reggae. Emang gimbal aja bang. Yang gitu guru silat, guru prasoda. Masya Allah, orang cinta reggae, cinta Betawi juga, iya gak? Aduh. Musik lama. Bawel. Ya, Masya Allah. Bentar. Lu matiin. Lu pasti diomelin sama guru lu. Lu orang suruh pakai peci, lu pakai konde. Kurang ajar emang. Murid kayak gini nih paling nih. Lu pakai peci, ngapain pakai konde? Terus aja MC bercanda. Ah, yang penting semangat. Ayo. Ayo maju Neng, mau foto nggak? Iya, masuk majalah lo. Ntar mau dapat majalah dari Kompas. Masya Allah. Yo, silakan. Kita sama-sama kita saksikan Lenong Betawi. Bang jalan-jalan ke Cici Awi, pulangnya membeli pepaya. Nih kenalin generasi Betawi dan budaya. Mantap. Ini. Jalan-jalan ke Ciawi nyasar gue, Bro. Nggak bisa balik. Bang, udah ada tuh dong, ada yang tuh nyebar. Tuh keleyang tuh ya. Itu, Masya Allah, duit itu. Gue camot nih. Gue camot nih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam bakul, jangan ngaku anak Betawi kalau nggak bisa main pukul. Aduh, mantap. Kalau nggak bisa main pukul, lu main coret aja, codet. Oh, sawer. Nah, galak banget ini perempuan ya. Kecilnya kayak gini, gede, buset, laki jadi cakar. Ah, lihat aja ntar. Lu kagak gunting buku. Tuh, lihat deh. Mau bisa kayak gini kagak? Ayo latihan. Ya, di sini ada sanggar-sanggar, kalian masuk ya. Dek, dek, porno nggak nyawer ya porno ya. Tuh, yang gede disawer kok. Nih saya nandang disawer ya. Ya, setelah ini nanti dari Sanggar Nagasari kami persilakan di samping panggung. Siap-siap untuk seni Betawi hidup. Ya. Gitu. Anak kurang ajar ya, Bro. Lawan sama bapaknya. Kurang ajar lah bener, kualat. Mau lu bapaknya gua jamak gua banting beneran. Iya, kurang ajar. Lagi kesini lagi ajarin Bel. Orang bapaknya lagi gerak, tendang. Mana kualat nih. Main golek lagi. Hah? Oh, golok. Tuh, awas deh, golok. Mohon perhatian jika ada yang menemukan HP, iya HP, iya telah hilang. Mohon Ibu ke panitia. Bawa kembali ke panitia. Iya. Anak bocah. Ya Pak, banting beneran aja sih ngapa? Ih, ketawa lu. Senang amat kalau dibanting. Ya, mana? Aduh, Tadi lagi di print cetak dulu. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa buat formalitas. Ayo, foto-foto, foto lu. Ya. Mohon perhatian jika ada yang menemukan HP, ya segera dikembalikan ke panitia. Ada beberapa teman kehilangan HP-nya. Ya, demikian informasi yang saya berikan. Ya, Sanggar Naga.